السلام عليكم طلاب، أنا دكتورة إيمان، راح أكمل معاكم المحاضرة الأخيرة اللي هي عن ال CNS Pathology. طبعا هي محاضرة واحدة وملخصة للمواضيع المهمة فيما يخص CNS Diseases. First of all، عندنا ال Central Nervous System consists of brain and spinal cord. ال peripheral nervous system اللي هو consist of nerve tissue outside the brain and outside the spinal cord. ف CNS هو ال brain وال spinal cord، وال peripheral اللي هو nerve tissue outside them. This picture show the parts of the brain. عندنا ال cerebral hemisphere، عندنا ال cerebellum، عندنا ال brain stem، and this picture show ال neuron اللي هي تعتبر ال basic cell بال nerve tissue. Structure مال ال neuron اللي هي ال basic cell، اللي هي تعتبر ال function مالتها specialized cell to transmit message. Some notes on the CNS pathology. The CNS stem cell population exist but have limited replicative capacity. إذا عندنا إحنا ال replication بال CNS يكون limited بال nerve tissue. Acute neuronal injury lead to intense cytoplasmic eosinophilia with nuclear pyknosis, and this is called red neuron. فكلمة red neuron يعني إنه من يصير فد acute injury راح يصير ال nerve cell يصير بيها intense cytoplasmic eosinophilia with nuclear pyknosis. Astrocyte هي ال principal cell اللي هي مسؤولة عن ال repair. Gliosis ما معناه؟ معناه non-specific reactive changes of glial cell in response to damage لل CNS and formed من ال glial cell اللي هي ال astrocyte وال microglial cell، فيسموه gliosis اللي هو non-specific reactive changes in response to injury. This picture show the red neurons اللي هو قلنا من يصير acute neuronal injury راح يصير cytoplasmic eosinophilia with nuclear pyknosis، يعني ال nucleus راح يصير dark، وهذا اسميه red neurons. ال gliosis هنا عندنا اللي هو قلنا non specific reactive changes of glial tissue in response to injury, and here the second picture اللي هي بال left، اللي هذا ال brown color معناها stained by GFAP. This marker اللي هو يعتبر immunohistochemical marker اللي هو يبين لنا ال gliosis، هذا ال reactive gliosis. The main three pathological process بال CNS، أهم diseases هي ال vascular diseases وال infection وال tumors. زين، أول شي نجي على ال vascular diseases بال CNS. احنا انه ال brain receive شقد؟ About 15% من ال cardiac output and use roughly about 20% من ال oxygen consumed by the body. The brain has developed mechanism to maintain the blood flow over wide range of perfusion pressure، يعني عنده auto regulation. ال cerebrovascular diseases بال brain can divided into three categories: أما infarction or global hypoxic ischemic encephalopathy or as hemorrhage, maybe due to hypertension or DM أو smoking، هم ال major predisposing factor for cerebral infarct. زين، فنشوف هذول ال old ages اللي عندهم hypertension، diabetic، smoker، هم هذول risky لل cerebral infarct. Most of occlusion اللي هو يصير بال middle cerebral artery is due to emboli، بينما most of occlusion بال internal carotid artery is due to thrombus. فإذا هو أكو عندنا فد evidence of occlusion, whether embolus or thrombus، هو اللي يسوي لنا ال infarct أو نسميها stroke. Causes of occlusion of atherosclerotic cerebral vessel هو أما هي عندنا atherosclerotic vessel وده تنسد by either thrombus. اللي ممكن يصير at carotid bifurcation أو بال basilar artery، أو ممكن embolus تسبب لها الانسداد اللي هي originate either من ال heart أو من ال extracerebral atherosclerotic vessel، وال emboli most commonly occlude the middle cerebral artery. إذا ال occlusion either thrombus or embolus or evidence of vasculitis، trauma لل vessel. Factors that influence the location and distribution of infarct. منو اللي يتحدد ال location وال distribution مال infarct؟ ال site مال occluded vessel. إذا هي موقع ال infarct راح يعتمد على ال occluded vessel، ال duration مال occlusion، the presence or absence of collaterals or arterial anastomosis، systemic perfusion pressure. زين، فهاي تحدد لنا ال location وال distribution of cerebral infarct. ال infarct are subdivided into two broad groups اعتمادا على ال macroscopic وال radiographic appearance، اللي هي either non-hemorrhagic or hemorrhagic. Non-hemorrhagic يعني مو سببها hemorrhage، تكون pale, bland or anemic with occlusion of blood vessel، فيصير loss of blood supply to that part of the brain، فراح يصير لي infarct. هذا ال non hemorrhagic، هذول can be treated by thrombolytic therapy. أما إذا hemorrhagic فمن اسمها أكو evidence of hemorrhage وتكون red، سببها uncontrolled elevation بال blood pressure، هو hypertension or after rupture of weak vessel، مثلا rupture of berry aneurysm اللي يسوي لنا subarachnoid hemorrhage، and this type cannot be treated by thrombolytic drug. هذول هم اصلا عندهم evidence of bleeding، فما يقدرون يعطوهم thrombolytic drug لان هاي اللي حتزيد ال hemorrhage. طبعا ال changes مال ال infarct، ال gross وال histological appearance of the brain. شلون بال heart اخذنا انه شوكت تبين عندنا ال gross وال histological appearance؟ انه قلنا بعد 12 الى 24 ساعة. هنا ايضا بال brain ال gross وال histological appearance is normal باول 4 الى 12 ساعة، بعدين تبدي changes خلال 24 hour، تجي neutrophil infiltrate، بعدين within 36 إلى 48 hours ال necrotic area يصير swollen، يصير soft، يصير blurred demarcation بين ال white وال gray matter because of edema. بال first few hours تكون edematous. Within the third day macrophage راح تيجي infiltrate, phagocytose the necrotic tissue، and by one month the softening and liquefaction of the necrotic area، and within 6 months the lesion is completely liquefied. احنا نعرف بال brain ال type of necrosis هو liquefactive necrosis، فمن يصير infarct راح يصير عندنا liquefactive necrosis، وبعدين خلال 6 months the lesion is completely liquefied. ال cerebrovascular accident include، اللي تشمل TIA، نسميها Transient Ischemic Attack، وال stroke. ال TIA معناها episode of neurological dysfunction تطول from several minutes لحد ال 24 ساعة، هاي يسموها TIA، بمثابة انذارات تجي لل patient يحس عنده فد neurological deficit. زين، تجي وتروح، فيسموها TIA، Transient Ischemic Attack. بينما إذا صار neurological dysfunction أكثر من 24 ساعة، يعني راح يصير يطول أكثر من 24 ساعة، فراح أسميه stroke. وهذا الفرق بين ال TIA وال stroke. And this picture show هال upper part اللي هو brown in color, liquefied، هذا هو مكان CNS infarction. And also here هاي ال blackish area وال brown color، هاي هي مكانات ال infarction بال brain. زين، ال hemorrhages، عندنا ال types of hemorrhages اللي هي either epidural, subdural, subarachnoid, parenchymal hemorrhages. Both epidural و subdural are usually traumatic، وعندنا جدول يوضح لنا كل hemorrhage وال cause مالته. ال epidural hematoma. is of arterial blood and not cross the suture، بينما ال subdural تكون venous و cross the suture. فال epidural هو سببها hemorrhage من ال middle meningeal artery، بينما ال subdural هي hemorrhage من ال veins. زين، this picture، طبعا انا هاي ماخذتها من روبنز، الجدول هذا يوضح لنا انواع ال hemorrhage وال causative agent مالته. فال epidural هو traumatic، subdural traumatic، subarachnoid اللي هو اكثر شيء سببه rupture of berry aneurysm، وال intraparenchymal اللي هو ممكن يكون traumatic، ممكن يكون مال infarction أو cerebral amyloid angiopathy أو hypertension or tumors. فهذا الجدول هم يوضح لكم ال types مال ال hemorrhage، أرجو أن تطلعون عليه. And here this picture ده شوفنا انه ال layers، انه عندنا احنا ال dura وعندنا epidural وعندنا subdural وعندنا subarachnoid. زين، هاي ال picture اللي على ال left هي subdural اللي قلنا سببها hemorrhage من ال venous plexus، بينما هاي ال lower picture هي epidural اللي هو من ال middle meningeal artery. وانا ايضا هاي الصورة ماخذتها من روبنز، للي يحب يطلع على الصور وإضافة معلومات بإمكانه أن يرجع إلى روبنز basic pathology. Here عندنا طبعا ال layers مالت ال meninges، تعرفون انه عندنا dura، عندنا subdural، عندنا ال subarachnoid، وبعدين ال pia mater، عندنا ال gray وال white matter. هذا يعني صورة توضيحية. Causes of parenchymal and subarachnoid hemorrhage may be، يعني may be many causes, but the most common هو ال hypertension، ال amyloid and aneurysm. مثل ما قلنا هسه بالجدول، عندنا ال subarachnoid ممكن يكون traumatic, but the main cause هو rupture of berry aneurysm، يسوي لنا subarachnoid hemorrhage. ال intraparenchymal ممكن يكون hypertension، amyloidosis، ممكن يكون trauma، ف many causes. ال parenchymal hemorrhage may occur بال middle لل late adult life. Site ممكن يكون بال basal ganglia، خصوصا إذا hemorrhage of those patient اللي هم hypertensive، بيكون مكانه أكثر شيء بال basal ganglia. Most are caused by rupture in small intraparenchymal blood vessels. Hypertension هو ال most underlying cause لل parenchymal hemorrhage، خصوصا إذا elderly patient أكثر شيء يكون hypertensive. And externally, the brain is asymmetrically distorted by formation of hematoma because of the hemorrhage, and on cut surface of the brain there is hematoma بال ventricles and or subarachnoid space, and over weeks or months there is a gradual resolution بال hematoma. فهنا الصورة توضح لنا intraparenchymal hemorrhage. يعني أنا إذا أريد أجيب لكم صورة عن ال CNS فأجيب لكم من هاي الصور اللي موجودة بهاي المحاضرة. زين، فتطلعون عليها تعرفون هذا شنو. مثلا هسه هذا intraparenchymal hemorrhage. ال subarachnoid hemorrhage أيضا موضوع مهم, and the most common cause قلنا هو rupture of saccular or berry aneurysm اللي هو موجود بال circle of Willis. It present in 2% of the general population, and this incidence increase in patient اللي عندهم polycystic kidney disease, coarctation of the aorta. هو مثل congenital anomaly انه aneurysm يكون موجود ب 2% of the population. وين موجود؟ بال branches of anterior cerebral artery أو intracranial branches of internal carotid artery، يعني بال circle of Willis الموجودة بال base of the brain, and there is congenital defect بال media of these vessels. فإذا هو هذا ال aneurysm يكون congenital، سببه congenital defect. ال berry aneurysm شلون يبين؟ يبين as small bulge بال arterial wall. شايفين يعني انتم صور لل aneurysm، يبين فد bulge من ال arterial wall. There are multiple aneurysm in 30% of the cases. The wall of the aneurysm is composed of collagen tissue. من ال intima ومن ال adventitia of the parent vessel. The lumen of the aneurysm contain thrombus، ممكن يكون به thrombus، لأن واحدة من ال complication مال aneurysm إنه يصير thrombus. ال clinical feature of subarachnoid hemorrhage، المريض اللي راح يصير عنده subarachnoid hemorrhage راح يصير عنده sudden onset of headache، vomiting، loss of consciousness، neck stiffness، و blood يصير بال CSF examination. Also this picture أنا جابتها من روبنز. هذا السهم ده يشوفنا إنه هذا هو ال berry aneurysm بال base مال ال brain. هذا هو ال aneurysm وهذا هو ال wall مالت ال aneurysm اللي بيه congenital defect. زين، هنا أنا بالنص عندي هذا مكان ال aneurysm اللي هو صاير بالوسط مال الصورة، بال base مال ال brain، بال circle of Willis. Intracranial parenchymal hemorrhage، هنا صايرة عندي أيضا صورة هاي لل intracranial parenchymal hemorrhage. زين، meningitis. Meningitis ما معناه؟ معناها infection بال meninges، mostly due to microbial infection، ممكن بكتيريا، و less commonly due to chemicals. عندنا important notes على ال leptomeningitis، انه most cases of meningitis بال neonatal period، هاي تعرفوها، هي سببها الفلورا من ال maternal genital tract تأثر على ال neonate مثل E. coli. Most epidemics of meningitis are due to meningococci. بال children اللي هم older than 6 months are due to H influenza، اللي هي Haemophilus influenza. Older may be due to streptococci pneumonia. هاي تحفظون حسب العمر، إذا هو neonate E. coli، إذا older than 6 months H influenza، إذا old يعني young adult هاي streptococcus pneumonia. ال meninges ايش راح تصير؟ Congested وعليها مثل ال exudate او ال pus. زين، the underlying brain وال spinal cord are congested و edematous and the meninges كلها infiltrated by neutrophil و fibrin material باعتبار صار بها inflammation، and the infection may extend the ventricular space but without destruction لل underlying brain، لأن هذا ال inflammation ضمن ال meninges. هنا ال picture هاي meningitis صايرة above the brain بال meninges، وهاي هيك صاير مثل ال creamy color، ال surface لماع، هذا عبارة عن exudate or pus. CNS tumor classification، it can be classified either primary tumors or secondary tumors. The primary either gliomas، neuronal and glioneuronal tumors، whether poorly differentiated tumors، other parenchymal tumors like lymphomas، germ cell tumor، pineal tumor، عندنا tumors of the meninges like meningioma، عندنا nerve sheath tumors like schwannomas، neurofibromas. ف CNS tumors the primary can be classified according to their origin from the type of tissue they arise. زين، ال tumors of the brain، احنا راح طبعا موضوع ال tumors موضوع طويل عريض، بس احنا راح نعطيكم في شيء مختصر. ممكن يصير childhood tumor، يصير بال childhood، then decline لل age of 25 years، then increase with age. يعني عندنا tumors مختلفة، اكو بال childhood، اكو بال adulthood، اكو بال elderly، حسب نوع ال tumor. عندنا childhood tumor ممكن يصير بال anterior fossa او بال posterior fossa. ال adult، ممكن بال adult tumors of the brain تكون على شكل metastasis اكثر مما هو primary، metastasis اكثر من ال primary. 67% may arise من anterior fossa، مثلا glioma عندنا، meningioma، او حتى بال posterior fossa. Most common spinal cord tumor مثلا schwannoma، meningioma، ependymoma، هاي انواع ال tumors. Metastasis of primary CNS tumor، ال CNS tumor مثل ال glioma rarely انه تطلع خارج CNS، لا، تبقى هاي localized within the CNS، بس ممكن metastasis يجينا من خارج ال CNS لل brain، ايه زين، and usually occur along the brain and the spinal cord via subarachnoid space or due to surgery related implantation of tumor cell. ال benign appearing tumor may still be infiltrative and difficult to resect. Tumors may arise from neural stem cell or precursor of neurons. Symptoms of brain tumor can present as focal deficit, seizure, increased intracranial pressure due to mass effect, hydrocephalus, cerebral edema, also may cause herniation. Astrocytoma is the most common primary CNS tumor. زين، هاي picture تشوفنا هاي ال mass اللي هي بوسط الصورة، هاي example على glioma. زين، glioma اللي هي arise من ال glial tissue الموجودة بال brain. يعني احنا عندنا قلنا histologically عندنا glial tissue، عندنا nerve tissue، وال glial tissue بي astrocyte، بي oligodendrocyte، عندنا microglial cell. فهنا ال tumor تسميته according to the tissue of origin اللي هو طالع من عنده. And thank you.